Hello friends, Shillong Teer target kokborok nam so no mia 12 tarik no je ang normal goti tai goti rimani oroni bisingo success wngkha hingke tai single goti rimani abo success wngkha no house rimani norokno mia puro house 0 house success wngkha efaro hingke tai norokno rijak naidi hit goti norokno bo rijak 6 ta number sirego mia puro hit goti 06 success wngkha hingke 10 ta kai hit goti thungni himman jaga norok thangka hingke success wngkha hingke abono kwrwi bo norokno rwi rijak special goti hingke special goti to norokni success wnglia haipano normal goti o second round no bo success wngkha sini hingke second round no mia puro success wngkha 61 hingke norok nungui mankha na hingke abono kwrwi bo norok no single goti rijak naidi single goti o 06 success wngkha je thungnai rok norok success wngui mankha hinui kha booking giti rijak booking giti tabukhaino phaiyako aboni bagui norok kisa naisingdi success wngmai kha hingke chwng tini norok hai 13 tarik 6 mas 2023 ni norok no target number rinai hingke norok chajak hangkai play khlai di chajakya play takhai di hingke tak phano norok ani channel no subscribe khai hingke please subscribe khai redi tai video no norok skip khayagoi puila ni simi paithak jora naidi hingke norok bujiui mannai hingke tabuk chwng norok no house tai normal goti tai hit goti tai special goti tai single goti tai willy number norok no tabo rina thangnai hingke norok chajak hangkai play khlailai di chajakya khe play takhai di hingke norok no puila ang rinai normal goti puila wngkha normal goti hingke tini ni salo norok thungnam chukhe 10 taka khe thungui mano tini ni normal goti o 10 taka khai norok play khlai di hingke normal goti o puila tongnai norok ni bagui 56 tai 09 tarpore 90 tarpore 93 tarpore 88 tarpore 67 tarpore 32 tarpore 23 tarpore 62 tarpore 64 tarpore 36 65 61 hingke norok chajak hangka abono tini ni salo 10 taka khe play khlai di only 10 rupees khe hingke chajakya khe play takhailai di hingke abono kwrwi bo chwng haino hai tabuk norok no rinai hit goti wngkha norok tini salo mia puro hit goti o success wngkha aboni bagui tini salo norok 5 taka khai play khai di hingke baki norok ni itcha hingke hit goti o norok no rinai ang tabuk 03 hit goti o 03 norok play khai mannai tarpore 55 play khai mannai tarpore 47 play khai mannai tarpore 82 play khai mannai 10 play khai mannai 01 play khai mannai tarpore 22 play khai mannai 14 play khai mannai tei 70 hingke tini ni salo norok mia puro success wngkha aboni bagui tini 5 taka khai play khai di ar baki norok bwswk khe thungnai abo norok ni itcha hingke tabuk wngkha special wngkha norok ni bagui tabuk special goti wngkha norok special goti o norok play khai mannai 01 10 14 70 22 72 23 56 hingke special goti o norok no oro 8 ta number rikha tini ni salo norok special goti ko bo norok 5 taka khe play khlai di ar baki norok ni morji hingke tabuk norok no special goti rikha tarpore hit goti rikha tarpor normal goti rikha
hingke tabok house ending norok no rinai house tai ending norok no rina swkang norok no ang sanai je sumai ang 5 ta apply khai di hin norok 5 ta apply khai di 10 ta apply khai di hin afro 10 ta apply khai di 15 apply khai di hin afro 15 apply khai di hingke norok ni loss wngya wngnai hingke norok ni itcha thwngwi loss wngmani abo please comment khai ang tasadi hingke norok tabok house tai ending dio hingke norok house tai ending o norok tini ni sala house tini sala house norok ni bagui wngkha de 7 tai 2 7 tai 2 house norok tini salo thwngwi mannai norok chajak hangkai house ending house bo norok lekhai di hingke extra norok no rinani thanai house dio wngkha de 5 house kaisa norok extra norok chajak hangkai play khlai di je goti thingya rok house thwngnai rok hingkai norok house thwngwi tongnai rok hingkai norok 5 house no kaisa nawi thwngnani khai di norok tini salo house wngkha de norok 5 ta khe play khlai di tamoni ke miyani salo norok no ang 0 tai 5 house dijak aboni bisingo success wnggo aboni bagui norok 5 ta thwngni tei baki norok buso kai thwngnai abo norok ni itcha hingke tabuk special guti single guti rinani thanai single guti wngkha de norok single guti norok nana swkang please channel no kwtal wngwi tongkha hingke subscribe khai ridi tai bell icon no click khai ridi notification mannani hai tai norok actually norok 300 jon views paika hingke 300 jon ni like kwrwi aboni bagui please norok video no like khai kaisa ridi tamoni hingke norok ni like khaima bai no ang buji mano je norok ano support khaio hinui hingke je support khai tongnai rok no belai belai hambai hingke norok like khaya hingkai nari 300 views bisingo jodi 40 like mankha hingke koita tai koijona ano chajak tai koijana ano chajakya aro no calculate khaike sijago hingke norok no ang single guti bo ri tongo special guti bo ri tongo house bo ri tongo tai normal guti bo ri tongo a bisingo si norok le like khainani jodi tukjak hangkai please no ang asuk je guti rimani abo ani puno kaje klai ang thanai hingkai abono no ang sana naio je norok abono kisa please like khai redi hingke ang je norok no puila 2 house tai 7 house rimani 2 tai 7 no rimani a bisingo phai mano je 21 22 23 tai 26 28 hingke ani hisabo 2 house ni bisingo omo phai mano hinui khakao hingke 7 house ni bisingo wngkha de 71 phai mannai 70 phai mannai tarpore 74 phai mannai 74 paikha 72 tarpore 76 hingke khakao obo phan phai mano 76 yakhe 78 tai 79 norok chajak hangkai obono bo play khlai norok thangwi manai hingke single guti nana bagui please norok like button no click khai ridi single guti nari 10 tarik tai 12 tariko single guti success wngwi tongo hingke aboni bagui norok like dina nango hingke norok like diya hingke single guti reimanglak tamoni hingke norok please like khai ridi ang tini ni video jodi 300 views ko kom se kom 100 like wngna nango hingke si norok no single guti khwnani salo rinai hingke aya hingke norok manglak single guti ketai share khainani kaisa tapukdi share kaisa khai ridi please tamoni ke share khainani bo rang nangya like khainani bo rang nangya subscribe khainani bo rang nangya norong se faida angnai
joto norok chungno YouTube rokno support khainai toto norokni bagui profit wngnai hingkhe please share kaisa norok friends rokno ba Facebook WhatsApp any jaga norok share khai rijadi please hingkhe share khai rikha hingkai ano support khaima khlainai hingkhe si ani channel o bo onek views phainai views phaika hingkhe bo joto ani channel o views bangnai toto ang video upload khainani ba taibo common number rinani bagui norokno angbo khatungnai hingkhe ani video o jodi views phaya subscribe se phaya like se phaya hingkhe angbo video khlainani select thangnai ulo aboni bagui norok please subscribe kaisa khai redi like kaisa khai redi tei share kaisa khai redi comment norok ni itsa comment norok khlainai khlai di khlaiya khlaiya hingkhe ta single guti wngkha de norok bagui tini salo single guti wngkha de tini salo norok thwngui mannai 20 tei 72 hingkhe single guti o duita rikha norok obo chajak hingkhe play khai di ba ulta palta khaipano backup ni bagui norok thwngui mano hingkhe norok chajak hingkhe obono no tini salo norok play khlai hingkhe obono single guti tini bagui norok no rikha hingkhe norok chajak hingkhe play khaiui thwngui naidi hingkhe tini bagui aswngno tini 13 tarik 6 March 2023 ni bagui।